pa ba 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 pa pa li pa ba ba ga. Gamadi li pa ba ba ga gamadi na di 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 li pa ba ba ga ga gamadi na di di. Ni ba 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 ga ba di ba di ba di ni ba ba ni ba ga. Di da di ba. Di ba di di ba ba. Ba ni ba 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 ga ga. Di ba di di ba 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 di ba ba di ba di ba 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 ga ga. Ga ba ni ni ba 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 ni ba ba ni ba ni ba ba ni ni ba ga ga. Go, bani ni ba ba ni ba ba, ga ba ni ba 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 ni ba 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 ni ni ba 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 ni ba ni ba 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 da. Go, ba da da ni ba da da ni ba ni ba ba ni ba ba da ga. Ba da da ni ni da da ba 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 da ni ba da ni ba ni da da ba ba ni ba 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 da ga. Ba da ni da ba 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 da ga. Ba da ni da ba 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 da ga. Ba da ni da ni ba ba ni ba da ga. Ba da ni da ni ba ba ni ba da ga. Madani bini baba baga, madani gari dari baba gaga, madani tadari baba di baga, madani dum baba baga, madani baba baga, baba baba da, madani baba baga, di baba baga, madani nadar baga, abu ma. Da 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 da
Sigama Padi Bada. Dani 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 Baba Gabadi Dari Gama Bali. Dani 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 Baba Gabadi. Daddy, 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 da
Baba Gabari, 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 Baba